Aitäh, lugupeetud juhataja! Head kolleegid! Antud eelnõu pole isegi pool rehkendust. Esiteks, universaalteenus saab olema inimeste jaoks kallis, saaks oluliselt odavamalt. Ja teiseks on meie ettevõtjad jäetud täiesti vihma kätte. Kaja Kallas rääkis infotunnis ka pidevalt kordas energiasõda, aga miski pärast on tema valitsus otsustanud energiasõjas just nimelt Eesti ettevõtted esimesena õhku lasta. Ettevõtjad iga päev paneb Eestis mõni väike ettevõtja juba praegu sügise hakul uksi kinni. Iga päev otsustatakse mõne kohviku, mõne väike tootmise sulgemine, sellepärast, et nende elektrihindadega ei ole võimalik enam äri teha. EKRE on teinud siia eelnõusse muudatusettepaneku, millega saaksid ka väike ettevõtjad liitud universaalteenusega. Ma saan aru küll, et koalitsioon uhkust ei luba toetada, et ikka opositsioon versus koalitsioon, et ei, me ei tule opositsiooni ettepanekule taha, aga siin ei ole praegu see koht, kus mängida ei mänge, et opositsiooni ettepanek ei sobi. Et siin on küsimus sellest, mis saab eeloleval talvel Eesti majandusest, kui me ei toeta oma ettevõtjaid. Ja kui valitsus ei toeta ettevõtjad selles energiakriisis, siis mina ütlen, et see on ümberjagamine. Valitsus tegeleb ümberjagamisega. Suretatakse välja rahvuslik kapital, väiksed ja keskmised ettevõtjad ja turu võtavad üle suurkorporatsioonid. See on ümberjagamine, kui me oma ettevõtjad abistama ei hakka. Ja suretatakse välja meie rahvuslik kapital. Et veel kord lugupeetud koalitsioonisaadikud, saalistid peaaegu polegi, kui te kabinetides vaatate, tulge ja toetage EKRE ettepanekut, et saaks ikka väike ettevõtja ühineda universaalteenusega. See pole see koht, kus praegu poliitmänge mängida. Eesti ettevõtted vajavad abi. Aitäh!